A very quick video. Kä ɛ warning kä ji̱ comment ni. Especially ji̱ gospel tin kä comment kä my video. Warning dee wi̱i̱ kä yɛ or anybody. Ala yɛn cuay na ŋɔ̱ŋ kɛ gospel Jesus mi cia liŋ. Min go̱o̱rä bä lar yɛn ji̱ gospel tin kä comment kä my video. A raan ci comment ciɛ ŋäc a gua̱a̱ny cieŋ Kuothɛ. Ciɛ läny a ɣä kɛ jɛ. Kuɛn yɛn Bible mi cia luäŋ kɛ li̱eŋ. Luek rɔ̱dun. Ka̱n wä luaak Kuɔthdu. A bi wä jiök i̱ di̱t a wa kɛ luaak Kuɔthdu. Ka̱n wä cuɔ̱ŋ rɛy kuayku. Ka̱n wä cuɔ̱ŋ ji̱ yuɔthku. Ka̱n wä cuɔ̱ŋ wi̱nith. My business is my business. Thil mi kuɔ concern kɛ your gospel. Do you get that? Ciɛn go̱r raan mi te ri̱i̱r ri̱i̱r kä nyik piny comment ni kä kɛ gospel lun mi cia liŋ. Kɔn ɛ wä liŋ ɛ ciɛk kɛ ruac Kuɔthdun in jäl yɛn. Bia kulɛ bä ruac. Okay. Kä yɛn i̱ dee kɔ comment, oh, don't do it, it's already too late. Palä rɔ piny. Nobody wearing my shoes. I'm the one who wearing my shoes. And nobody will tell me, "Don't do this, don't do that, don't do this, don't do that." No. I'm old enough. Ci ŋän teenager. Ɛ ŋän ciek mi di̱i̱t. Okay? So nobody wearing my shoes. Min go̱o̱rä bä ka̱m yɛn ji̱ luaak Kuɔth ka̱a̱cni. Tin te min jäl kɛ gospel kiɛ gospel, I don't know. I have no time with that. Cuay bä kä profile, cuay bä kä page dä kɛ gospel wun. I don't need it. Thilɛ time bä gospel ka̱a̱cni. Gospel business, I don't have time for it. Luek rɔ. Thilɛ gospel wun mi go̱o̱rä kä nyin kä. Ci yɛn a ben ruac biarä bi lɛl ala angel li. Kɛ ruac Jesus mi ya liŋ kɛ ji̱thkun. Kä ya liŋ ɛ wäŋkun bä. Kä cia liŋ ɛ ŋi̱thkun bä. You cannot come and be a boss on my thing. Wal ɛn ji̱th mi ti ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ yɛ kɛ cɔr. Ci liŋ puɔ̱nydu. Luek rɔ̱dun. Luek rɔ. A raadɛ ci kui̱ŋ thi̱n. Mi thil mi naŋ thi̱n, mind your business and leave me alone. Don't come and give me something that you don't even do. Luek rɔ̱dun. Yɛn ji̱ gospel. Stay far away from me. I don't want anybody to come, "Oh, this, this, and this." No. I don't need it. I don't know, I don't need fake gospel. I don't need it. Don't bring it into my fridge. Don't bring it to me. I don't need it. Cien go̱o̱r a mi bi comment kɛ comment mi cɛ liŋ. You don't want to comment, go. I did not post it for you. Cien a post kui̱du. And you not, ciɛ bi luäŋ a jiök cu nɛmɛ lɛl, cu nɛmɛ lɛl, no. Luek rɔ̱dun. Mi jɛn in go̱o̱r a bi bän lat yɛ. Yɛn tin cɛ lɛl kɛ yɛn angel i̱. Thilɛ angel mi go̱o̱r kä duundä, angel ka̱a̱cni. Okay. Cien go̱o̱r kɛ ram mi bi bän comment nyiɛthä kä duundä. No. Cua ɣä ruac. I know what I am doing. I do know what I am doing. Ta̱a̱ kɛ two album bäkɛ kä ŋi̱thä. Ta̱a̱ kɛ two album bäkɛ raar ŋi̱thä. Di luaak Kuɔth cieni kui̱ ŋa̱c di luaak Kuɔth. Ɛmɛ cä ji̱ kɛ kɛt ɛn di luaak Kuɔth cä kɛt. Ka̱n mat kɛ kɔ̱kiɛn. Don't come and tell me don't do this, don't do this. Kuoth ka̱a̱cnikun ya loc la Kuoth wunä ta̱a̱ thi̱n kɛ jɛ. Ɛn ŋa̱c gua̱n te Kuoth thi̱n. Kuoth in ciɛ cak. I don't give a damn about anybody. Lueek rɔ̱dun. Di luaak Kuɔth mi cä jiäk ɛ bäkɛ kɛt ci Kuoth ɛ ka̱m dit. Ciɛ mi ɛ ka̱m dit kɛ 2011. Kä mi yɛ ŋak. Ji̱n ɛ kua̱c dääk Kuɔth kɛnɛ dääk raar. Lueek rɔ̱dun. Kuoth cueerdun ɛ mi̱th kɛ yɛmɛ kä Ethiopia kɛnɛ Kampala kɛ Kenya dun lueek rɔ thi̱n. A raan ci bä bɛ baŋ comment kä duundä. I̱ ben ɣä baŋ kuɔ̱k mi cɛ liŋ. Kɔn nɛ wä liŋ ɛn ruac Kuɔth. Ɛn ɣöö ca tuɔɔk wä nith kä bi wä guut wä nith. Lueek rɔ cien go̱r ram bi ben kɛ nyieth bɛ ben confuse. I don't need it. An mi yɔn kɛ nyɛk ri yo̱o̱ gun ci ŋu lel. Baibol wun ci yɛn a, yɛn la, yɛn a kuäär bɛ cuɔth kui̱ bɛ päl kui̱. Lueek rɔ̱dun. A wa gua̱a̱th ɛn go̱o̱r kɔn ɛ enemy rɛ ni koko. Cien go̱o̱r ram mi bɛ riɛt thi̱n. A wa gua̱a̱th ɛn go̱o̱r koko ɛ kɔn jɛ. Ɛ tɛr mi mäni lia̱a̱. Mi cɛ biɛt ciɛ wä yɛ biɛt. Liɛŋɛ yɛ gɔaa. Yɛn juac reet. Yɛn juac reet liɛŋɛ yɛ gɔaa. Ɛ tɛr mi mäni lia̱a̱ kɔn ɛ koko a lat yɛ. Ɛ tɛr mi mäni lia̱a̱ kɔn jɛ. Mi ken ɛ mun kac bä mun kac thi̱n. Ɛ tɛr mi mäni lia̱a̱ kɔn jɛ. Kɔn dholi cɔal i̱ koko. Cɔal i̱ the bed bɛ ŋɔaŋ ba ugly a lat yɛ. Kɔn koko ɛ tɛr mi mäni lia̱a̱. Cien go̱o̱r ram mi bi rɔ kui̱n thi̱n. Bɛ pek rɔ cop yɛ yieth puɔ̱ɔ̱rä, bɛ pek rɔ cop yɛ yieth puɔ̱ɔ̱rä kɔn jɛ. I swear to God. Ɛ tɛr mi mäni lia̱a̱. Ni wëë kän cɛ mun kac thi̱n. Kä dhi mun kac. Mark my word. I don't play. I don't play. So yɛn those people don't come and comment on my thing. Comment mi ŋäc ji̱ ci rɔ lot ka. Don't comment. Ala duŋdä kɔn ɛ dhol in cɔal i̱ koko. Ala te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ bɛ thuk kɛ cikɛ kuɛn. Bi ja̱a̱ŋ rɔ päl ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tekɛ gaat nyiet kɔn koko thil ni gaat nyiet. Kä ni kuɛn kä ci ni bi kuɛn ɛmɛn dɔŋ. Let me tell you this. Tɛrɛ kɔn ɛ koko in cɛ kärɛ di jɛn. Te nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱a̱ŋ bɛ thuk. Bi ja̱a̱ŋ mi̱th kɛɛl ɛ nyɔk kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri mämɛ walɛ mi̱th ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. La mi̱th kɛ kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱ latdä kä ci ni nuɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rä bɛ cuɔth lɔcdun. Tɛrɛ kɔn dhol mi cɔal i̱ koko. Te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ. Bi ja̱a̱ŋ loc maara ba pi̱th thany kɛ Salva Kiir. Bikɛ ja̱a̱l kɛɛl. But kɔn koko cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ɛ bi ŋuäni cɛ i̱ ta̱n. Dɔ̱ŋ dee ji̱th yɛ pälikä. Mi yɛ luɔc nhial mi tëë wɛy mi jiäŋ nhial ɛ nyɔk. Tɛrɛ kɔn ɛ koko. Ɛ tɛr mi mäni lia̱a̱ mɛ ro̱l jɔɔni bakɔ tɛth thi̱n. Liɛŋɛ jɛ kɛ ji̱thkun. Liɛŋɛ jɛ kɛ ji̱thkun ci mɔŋ ni ɣän. I'm not joking. Tɛrɛ kɔn dhol mi cɔal i̱ koko. Ama kar gankɛ. Ama kar gankɛ. Ɛ tɛr mi mäni kar kɔ diaal. As long a kar mi jiɛn kä ŋä. Mä lia̱a̱dɛ bɛ ba̱ny piny la document wän wa wä li̱w koth ram la do̱raar. Kɛ ko bi wä liŋ video dä. Ɛ tɛr mi mä lia̱a̱dan. Mi wa li̱w bä ba̱ny gaatkä. Bi gaatkä jɛ lɔ ba̱ny gaatkiɛn. Amäni gaat gan kɔn. Kä mä ro̱l jɔɔni wä kɔn tɛth. Yɛn ji̱ comment, be careful. I'm not joking. I am not joking. Tɛrɛ kɔn dhol mi cɔal i̱ koko. Bi thäl pa maar kɛn nuɔ̱ɔ̱ri nyɔk. Ni di li̱w ba par wei. But kɔn koko cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Ŋuɔ̱n tɛr yɛ wat kɛ ko̱l kɔk. Ŋuɔ̱t te dee wa̱t kɛ ko̱l ko̱k mi ci bi thuɔ̱k kɛ jɛ kä ko̱k mi ci bi thuɔ̱k kɛ te dee ko̱k cɛ ŋäc yɛn ɛ. Kä ŋäc yɛn kɛ ko̱k. Mi gäi yɛn ɛ cua yɛ gäi. Ba ben jiɔŋ yɛn ji̱ kɔmɛn. This is not a joke. This is not a joke. Mi yɛn ɛmɛ yɛ biɛ dee cɛ ruec wi̱i̱dɛ kä ruec wi̱i̱dɛ. Ken ruec wi̱i̱dɛ yɛ dee tuɔɔk. Bi gɔaa ɛn tɛr kun thual i̱ dan kɛnɛ gɔaŋni. Bi ŋuɔ̱n tɛr kun thual kɛnɛ gɔaŋni. Kä kɔn koko. Te gɔaŋni kɛ cuɔ̱ŋ te duŋ yɛn mi a yar. Dɔ̱ŋ kun thual dɔ̱ŋ te duŋ mi a yar a gɔaŋni. Bi ŋuɔ̱n tɛr gɔaŋni mi dan. I̱ wa luk luk. Let me tell you the truth. Let me tell you the truth. Let me tell you the truth. Män in kɛt kɛ nya bän in jakä dith. Bän tɔc kɛn koko. Kɔ tɔc kɛn nhial in jakä dith, right? Nyɛ lɛ bän in jakä America. Yɛ wä nya ca̱ŋ col go̱r cɔw kä Jubɛ kula tuɛk tuɛk. Guy, do not play with me. Don't. Don't. Do not play with me. Don't comment again, again. Kɛ comment ni bä look kä my thing. Stay far away from me. Especially in jiɛn company koko luek rɔ kɔr. Dunda nɛ tɛr. Dunda nɛ tɛr. Yɛn gaat koko kɛ män kɛ kɛ cɔw kɛ kɛ ko̱l liŋ ni kɛ. Cien yɛ go̱r. Kä kuɛn gua̱n tɛ̈r run. Ɣän bä thom bä go̱r yɛ kuɛn gua̱n tɛ̈r run. Ji̱ tɛ̈r ci ka tekɛ connection. Ji̱ tɛ̈r thilɛ kɛ connection. Okay. Thilɛ capital city mi go̱o̱rɛ bi kɔn ɛ cieŋ kɛɛl. Ta̱yɛ kui̱dun bä te kui̱da. Very simple and easy. Very simple and easy. You get it? Thilɛ raan koko mi go̱o̱rä mi bi comment nyɔk kä duundä. I don't need it. Cien comment mi bä lo̱k, mi bä lo̱k cien gɔ̱r. Nään rɔ kä ɣä. Nään rɔ dun kä ɣä. Nään rɔ dun kä ɣä. Yɛn company koko cien yɛ go̱r in my life. Luek rɔ. Ala tɛrɛ ya ŋuth. Cɛ rɛ ŋual. Bä video dɛ gak. Video dɛ bä gak. Video dɛ bä gak. Ɛn ciek lɛ gaat amoth. Ɛn ciek yu gaat kɛ li̱w wiak a cam. Kan gaat kä kuɔ̱ny jak a cam. Kan kɛ thal wiak moth nikɛ. Cien go̱r kɛ nuɔr ni bi a piece of kä my comment, I don't need it. I don't need it. Cieŋ ma li̱w kɛ nuɔr kä gur a biɛy. Kä nyin ɔn lɔp. Kä nyin ɔn lɔp. A raar rɔ ci nööŋ thi̱n. Cä duun a ma yɛ cä kɛ bä kueŋ a wuɔlä, bä kueŋ a wuɔlä ciɛn a kueŋ thi̱n kɛ ji̱. Ji̱ ram mɔ. Ɛ pecdä ciɛ pecdu. Kä ciɛ pec cuaar ni koko. Luek rɔ̱dun. Luek rɔ.